Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama gue di sini, Tobi Motovlog. Ya hari ini gue mau ngasih kalian tutorial ya di motor nih Vision Lightning gue ini pengen gue gantiin spakbor. Jadi gue bakal ngasih tutorialnya gimana cara ganti spakbor. Kenapa gue ganti? Soalnya pendek dan nyiprat kampret. Dulu pengen gue potong kayak Advance, kayak model Vision Advance ya. Cuma salah motong gue. Ya udah, kalau itu juga mending ganti sekalian ya. Dan ini barangnya sendiri ya, ini sebenarnya spakbor itu cuma kayak gini, spakbor gede ya. Adalah gue tunjukin. Nah, ini dia. Ini gue tunjukin. Udah itu kayak gini. Kira hanya doang yang gue butuhin sebenarnya. Dan yang ini itu sebenarnya dijual terpisah cantolannya. Ya ini sama ini jadi gini satunya tuh, jadinya kayak gini nih kalau misalkan jadi satu, makanya jual terpisah dia. Dan ini untuk harganya sendiri di jasa resmi harganya 15.000. Kalau orang segede gini nih 51.000 ya. Dan gimana cara gantinya? Dipotong coy, kita butuh alat potongnya. Dan gue sendiri motongnya sendiri pakai gerinda, minjem ke om gue. Nih dipotong bagian sininya, nanti gue tunjukin deh alat-alat yang kita butuhin itu ya. Ini dia alat-alatnya, ada kunci pas ya, kunci pas yang kita butuhin itu kunci pas ukuran 10, terus kunci pas ukuran 12, terus itu kunci pas obeng, ini obeng, plus alat memotongnya bisa gergaji, bisa apa aja, tapi kita butuh makanya gerinda karena lebih enak kan motongnya. Oke, langsung kita mulai. Dari yang pertama ini kita buka dulu semuanya, dari bodi belakang ini kita buka semua nih. Bodi belakang ini kita buka semua, sen dicopot, plat nomor juga dicopot. Sama ini kan bodinya ini kan nggak nyatu nih sama spakbor nih, bodi bagian sini. Ini juga jadi dicopot nih bagian sini, bodi sini ya. Apa namanya? Cover body apa ya? Gue lupa lah. Pokoknya bodi ini lah. Nanti kalian juga bakal lihat sendiri. Ini tuh nggak nyatu sama spakbor ini, nggak nyatu. Bisa. Ini khusus di motor Vision Lightning dan juga bisa motor Vision Advance juga sebenarnya. Oke. Kita skip langsung ke kanan. Ya oke, akhirnya ada kebongkar semuanya. Ya ini ada bodi-bodi apa aja yang harus dibongkar ya ini. Ini sayap nih, bukan sayap sih, yang kita buat di dekat tangki, cover tangki kiri, sama di bawahnya spakbor nih yang kita buat campuran bodi sama pembakan besinya, sama segitiga yang ditantolin di bawah ini, di bawah apa sih namanya, lupa gua, atau cover tangki ya, cover tangki. Campuran juga dicopot ya. Satu lagi nih, ini sebenarnya juga dicopot nih. Ini untuk diganti dipasang kan nanti 10 bisa. Sayangnya gua nggak ada kuncinya.
2 kunci 4 nomor. Dah segini aja. Nanti kita bakal motong di bagian sini nih. Ini kan ada lubang 2 nih. Nah kita motong bagian sininya, bagian sini aja deh nih ya, dipotong di bagian sini. Bis itu nanti kita juga motong yang punya bisonnya. Mana nih, motong bisonnya juga sama aja, motong yang punya bison juga sama aja, tapi di bagian dalamnya. Nah dalam sini yang kita potong, ini depannya, ini dalamnya. Nanti cantelin not bolongan sini. Nah di bolongan sini kita perlu ngakalin antara kita langsung bolongin lagi atau udah pas, gue kurang tahu sih. Kita potong. Oke, ini dia hasil jadinya. Udah dibor ya. Aduh, sumpah ini rumit, paling kesel tuh ngebornya ini doang nih. Jadi sebenarnya ini kan kita di Pixen ini, di spakbor Pixen ini ada lubang. Dan lubangnya ini untuk ngeganjel spakbor yang ini nih. Nah, kita ganjelin lagi di sini, jadi double di sini nih. Ada 3 lapis ya. Ini besi ini spakbor Pixen sama spakbor bisonnya. Tadi sebelum jadi kayak gini tuh kita potong dulu. Tadi itu nyatu sama ini nih. Spakbor tadi nyatu sama ini. Jadi kalau misalkan kalian main spakbor nyatu jadi bawah, kayak ibarat kayak gini lah. Kayak bawaan orinya begitu, bawah nyatu kayak gini. Nah ini juga sama nyatu. Namun ininya bison. Ya, ini dari Pixen. Jadinya ini kita potong dulu bagian belakang aja. Tuh potong bagian belakangnya aja, yang bawaan ininya. Udah kita potong, tinggal dicantumin ke sini ntar. Dan ini akhirnya dicantum. Satu lagi nih, bolongan bagian sini sebenarnya nggak sama nih sama bawaan ori, jadinya gue potong dulu, dipotong, terus dibolongin lagi, dibikin lagi bolongan baru. Tadi gue bikin bolongan barunya ribet, pakai bor gue bikin tadi. Ya sebenarnya kalau pengen pakai solder sebenarnya mah. Ya bisa juga sih pakai bor kayak gitu, kayak gue nih bor tuh, pakai bor. Ya jadi kayak gini tuh. Nanti hasil akhirnya mungkin kayak gini, masih nggak ini ya. Ya ini aja, yuk kita langsung pasang lagi, let's go. Oke, ini dia hasilnya. Tuh ya. Ini sayangnya di sini bolong ya. Gua belum ngasihin lampu, bisa lampu segitiga ya, bisa lampu dari originalnya langsung, dari ori bisonnya. Ini sennya dicantolin di spakbornya bison, bukan spakbor bison lagi karena udah kepotong tuh. Nah, ada kepotong spakbor bisonnya, jadinya taruh sini. Dan ini gue lupa nih, nah ini kan apa ya, penutup covernya ya, cover dari spakbor ini. Nah ini terpisah dijualnya, jadinya kalau misalkan pengen beli terpisah, dia harus beli ini dan ininya. Kalau misalkan kalian nggak mau pakai ini ya nggak apa-apa, namun ya kalau kece sih ya gue kece kayak gini sih, udah ganteng kayak gini. Ya. Dan satu hal lagi nih, ini kalau misalkan kalian, gue kan ngebolongin di sini ya, di bagian ujung sini pasti kalian kalau nggak dibolongin, nggak misalkan gimana ya, ini gue kan kayak gini pakai kabel tis nih. Kabel tis 2, kabel tis gue ikat kayak gini, gue bolongin dulu di kabel tisin dulu. Soalnya kalau misalnya kayak gini, dua kanan kiri ya. Jadi kalau misalnya nggak dibolongin kayak gini, ini malehoi banget itu, toeng ya. Ini udah enggak karena udah gue ganti kabel tis. Tadinya kalau sebelum nggak pakai ini malah malehoi, jadi gue kabel tisin. Dan lampu ininya bawaan Pixen ori. Jadi kalian nggak usah beli lagi, tinggal lampu ininya doang nih, bebas kalian mau pakai lampu ori atau pengen pakai lampu segitiga ya, gue lupa variasi segitiga apa, lampu segitiga itulah pokoknya lah. Ya itu dah, sekian ya. Kalau misalkan bermanfaat bagi kalian videonya, jangan lupa untuk di like, di share kalau misalkan kalian pengen nge-share, pengen berbagi ilmu ya. Ya jangan lupa di subscribe ya channel gue, semoga aja masih ada video bermanfaat ya. Untuk hobi modifikasi bisa tontonin
saya ngolekin. Oke, jangan lupa di like, share, komen kalau perlu. Kalau misalnya kalian jalan komen, di subscribe. Thank you, bye.